Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu noiya ekkán kúcir hóbor loiyóre aiccí. Ar kessú báiyaindor bicí ferecani. Toi age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 21 tarík, 12 mac 2024. Goto haliya 20 taríkor mazé añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye ziíne niki Mondu Busidongore loi félaiye hoór Mog zate, Bormar militariye afosor mazé taráre Mondu Busidong diyóre giyé goi. Fiçar mouka gorí diyóre, fiça hár mouka gorí di, cúndor gorí tará giyé goi. Tóile 20 taríkor mazé zibá niki Mondur uttore Midir bilor mazé, farar mazé ziyán niki maramari óiye, yíanor mazé Mogore endilla kutta mara maijjé, ziyán niki kuñurore lesot dóriyóre mare, endilla gorí maijjé. Ar goru dáñhai dóigile, goru sorainna fuainde zendilla gorí niki guccá gorí mare, endilla gorí maijjé de yían hóbor faa giyé. Yían hone maijjé de? Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki Arakanor mazé mujahed asé Rohingyar, eçé kessú kessú ziín niki ocánti lage de manúic asé, 10 zon 12 zon ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, iíne maijjé diya. Tóile Arakan Rohingya Salvation Armyr Rohingyar mujahed úde 10-12 zone aijja 8-9 bosór foijjonto eéngorí mouka de militaryre búl fani hábai hábai gúlai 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 aij foijjonto Mondu Busidongor mazé mari mari táikke. Toódduwa añárar kessú nojuwan báiyainde ettefak óiye hoódde éntun doccúa manúic uddúa Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé aiyóre, eight óiyore, sóiyi rasta tuwai no fa. Sóiyi rasta tuwai no fa, kiyólla tuwai no fa de? Kessú hóraf maincór fúañti bicí doro doro manúic ókkol táke. Sur gorí gorí eri. Mani, añár decór mazé añár hotá, en hoi, ítara átot loi, mani, manúic ókkol loi loi, loi loi, thani, bolazuri, góttu sulai, beçi fuaindóttu sulaiyóre, aniyóre, mouka de militaryre boóut dhoilla bodhoilla gorí di saiyé. Ó báiyain, tuáñra ziíne niki ek eza mouka de militaryre diyó, yá tuáñrar zanor hefazot nái. Aññí dekíddi. Aññí ezzone dekíddi no. Fura Rohingyaye dekédde. Aññí ziíne niki Rohingya musolmanor fuain hodin nahók, honó kosúr sára, bena kosúr, mouka de militaryre diyóre mari felor, e manúiccín zodi tuáñra nizi baze, tuáñrar báiyaindóre dita, tuáñrar decóittare dita, tuáñrar bukot rakíta, añára aró ekkána mumikká zai faittám falla. Arakan Rohingya Salvation Army ye zendilla gorí niki fottí din ebbe no mare de din Mog koum dui zon óile mari feler, fúrai feler de. Ebbe no mare de din, ene ítara honó din ebbe kessú no gore din, ude bát háiye gúngi de eriya. Endilla tuddúa ebbe no faille ude Mog dui zon óile mari felai. Duwá átiyar óile hárile. Onora fúnor falla. Kessú Moge karguzari diyé. Kessú Moge karguzari diyé de. Tuáñra onora to fúnor falla. Militariye Mondu Busidong diyóre giyói de no. Mogore ekku mottot nam nicán, eçé Mogor fara uddá no rakíbolla, endilla surot gorí diyé de. En hoiyé de no fúno. E Rohingyar mair ze niki háiyo, íte arekká muúmikká nuaibó. Ó Mog adde Samma, tuáñra Mogor namor mazé hátiyar nodóijjo. Mongdu Busidongor mazé ARSA ye, ARSA dui ekzon asé de íne endilla mara mare, niyác félai no faron goríyoré, endilla gorí mare. Aró ziyañta dóriyoré, dhoilla bodhoilla torika loiyoré, zulum gorí gorí mare. Mogor hátiyar dóriyoré. Tuáñra Allar hissá di, Mongdu Busidongor mazé militariye ude Mongdu Busidong diyoré giyói de, yián no tháijjo en hoiyé de, en hoódde. Kissú kissú Moge. Moge to buzí faijje. Uitará de dáibolla rasta no fadde. Moge. Moge Mongdu Busidongottú ódode militari zendilla giyé goi, endilla gorí zaibolla rasta no fadde. Mog Mongdu Busidongor mazé ziín niki asé, ín aikká gorí ke ekule farai no farer. Eçe faraile mottor. Ene dibo de. Yalla mami ke zai no farer, ene dibo de. Mongdu Busidongor gune. Toi Mongdu Busidongot ká no der. Hodún maincé fusár lodde. Endilla, endilla zodi dáibolla rasta no faile, ítara lamar mikká zai farer. Ítara ikká ká zaiyóre tái no faitto. Ítara ikká zaiyóre tái no faribó. Mongdu Busidongor mazé ziín niki asé, ín ikká zaiyóre tái no faribó. Bangladecór mazé tái faribó. Bangladece zaga dibo. Kiyá? Rohingyare kessú kessú Bangali báiyainde dec faito dito mon no hoó. Beggún no. Ar kessú kessú Bangali báiyainde kúb mehénnot gorér, kúb kucíc gorér. E Rohingyare alok goríyoré Arkanoré loi dibolla. Kiyólla? Ze tará niki sóiyi hákiki buzé, sóiyi kanun buzé, ítara Rohingya koumoré dec alok gorí banai dibolla beca beci kucíc gorér. Ar ziíne niki no sine, yoba sodori, oinno oboido sodori ókkol sine, íne honó hálotor mazé Rohingyare dec faito no dibo. Ítarare zodi, ítarar hotá fúnile, ítarar loi zodi ham goille, honódin loito no dibo. Kiyólla? Arkanó zodi Musolman kantri óile, Bangladecó ekká Musolman kantri óile, duniyar dháke fañsó, dháke bazaiya dec. Ar honó hálotor mazé Islamor kanunor mazé ziyán niki nicót asé, oboido asé, yíanor sodorite no solibó. Iín de thani no faribó, maiyafuain borbad di no faribó, morotfuain borbad di no faribó, yíanolla. Toi yíanolla bóli Rohingya koumoré kessú kessú maincé endilla goríyoré modot gorér, dec no faibólla. Mogor loiyóre hát milaiyóre, Mogor loiyóre ham goríbolla, endilla oboido sikuari ókkol, oboido bebsa ókkol goríbolla, endilla goríbolla Mogore tuli lodde yíano asé. Mohor Rohingyare tuli no loibó ítara. Rohingyare faile ek kumotot golai felaibó. Anóile fiñára dhola fán dholiyóre mari felaibó. No faredde. Rohingyar foran beci doro. Anóile bout age mari felaito tara. Rohingyar foran giyan nan, zen niki, ki asé de, hudu? Bilai asé de, bilaire maille no more de ne, tokkor gori. Toi endilla beci doro foran Rohingyar gin. E Rohingyar foran doro de tolla dholiyóre mari feli no faredde. Ar Rohingya beca beci hol zane. Rohingyar endilla hol zanibo de, e duniyair mazé honó uggúa insán no táibo. Rohingya manúic hala óit fare, Rohingya manúic gura óit fare, mogor Rohingyar matár mazé zedún niki buddí asé, e buddí honó koumottu nái. Anóle soó na, Ze ze decót giyé, e decór mazé mili, e decór maincór loi miliyóre zar zar boitta tete, ódode zindigani gorí fare de, cúndor cúk goríyore zindigani gorí fare de, endilla surot ókkol gorí félaiye. Ze decót óuk giyé, e decór mazé manúic loi boniyóre, háiyore, nizoré nize basi fare fán gorí fare. Toi ítara éçe baáre ódode decót faitto no ni. Halotor uore baáre fora fori giyói, tarár rizuk baáre gorí félaiye Allaye, yíanolla bóli. Ítara añárattún aré, ítarattún aré bout bála bála high standard manúic Arkanor mazé fori roiyé, tarár rizuk Arkanottú no tulé. Toi yíanolla bóli ítara ódode asé no ni, endilla buddiman ókkol asé no ni. Hodún manúic cóitanor dú hát foriyóre buddí no háçer, ar hodún manúic dhore buddí no háçer. Buddí asé, foicá hori nái, báiyain nái, gucthí berador nái. Íte ítar buddí íba no háçer. Íte ezzoinna de tolla, uitará gala marer. Buddí nái, ítattú foicá hori asé, zonogon asé, bondú bandób beci, ítar buddí yían óra hazot no zar, buddí nái de tolla. Íte eddin na eddin zargói, hótom ói zagói. Te tolla hoiddé mor bazi ókkol, onora guccá bezar no óiyo, Arkanor hálot beci nazuk óiyore bodoli aiyér. Serak zoliba, tel furaibar agottú serak beci zole. Yíanoré mone rakíyo. Eddúr ammá buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone óile añárar channel ore subscribe, like.